Ntawm no kuv yog Vam Ntxawg Lauj na, nyob teb chaws Nyab Laj. Ces hnub no yog hnub tim 19 lub 9 hli xyoo 2018. Ces nyob teb chaws no tsis paub ua dab tsi coj los tau nyiaj siv ces peb tuaj khawb pob zeb li no. Puag nram chaw nyob. Ub, khwv tshaj plaws li. Ces yuav tej niag no, ntawm no ob lub tsheb thauj pob zeb na. No ces yog ib lub cav maiv kaum tag. Nyob li no, khwv li no coj los yug poj niam me nyuam li xwb tiag. Ces vam leej, koj mus nyob koj ib qho koj tau zoo lawm koj tsis pom kuv tej kev txom nyem no, txiv Nom Kos lauj. Nej nyob nej ib qho, tshuav kuv nyob rau lub rooj teb no, teb chaws Nyab Laj no kuv khwv khwv li no xwb los twb tsis pom tau nyiaj qhov twg li tiag. No xwb, khwv tas hnub li no xwb. Qhov no yog kuv muab rub los ze ze xwb nws deb kawg puag nrad, puag nrad diam. Ces khwv npaum li no. No li, lub no ces tab tom daus saum no pov mus rau hauv os. Ntawm no puag saum uas nto plaws saum roob. Ces teb chaws no nyiam no ces tsis muaj tus laj tus luam dab tsi, ces ua no xwb tiag. Ces lam muab no coj tsom rau, thaij li no coj tso rau saum YouTube los yog tso rau Facebook nej cov ua tub los yog cov ua kwv nej ho mus nyob rau nej ib qho lawm, nej ho pom no ces nej nco tias hlub thiab tshua txog kuv thiab os. Kuv ces tam sim no kuv nco nco nej thiab hlub tshua nej kawg nkaus. Tab mas ib leeg nyob ib qho ces tsis paub yuav hais li cas xwb na. Ntawm no yog ib lub tab tom daus li no. Tshuav ib lub tab tom txaug hauv os, tab tom txaug hauv. Tseem daus rau lub tsheb no thauj mus lawm nrad. Tam sim no ces tshuav ob lub tsheb nrad, peb lub nrad ces twb tsis tau muaj hauj lwm ua na, tau muaj dab tsi thauj li. Ces khwv nyiaj khwv coj los li no xwb ces nim no ces ua teb los yeej tsis txaus noj li thiab ces kuv ces tsis tshua ua teb li ntawd. Ces peb ob peb tus kwv tij ces sib yaum tuaj ua li no xwb na. Ces tam sim no ces cov tsheb uas tsheb caij mus si no ces tshuav ob lub, tshuav lub nrad thiab tshuav uas txiv yig ib lub Fortuner xwb na. Cov no ces tsheb thauj pob zeb xwb. Ua li cas los tsis txaus noj li, xyov yuav ua cas li tiag cov yawg no. Yuav tsum hnav li no thiaj li, nej cov hluas na. Txij nim no mus ua tej hauj lwm no ces txhob hnav Hmoob, hnav Hmoob ces nws tsis phim nej na. Hnav Hmoob ces tuaj ze saib ces yog hnav ris Hmoob, Tuaj deb ntsia ces zoo nkaus tej poj niam nplog hnav lub niag thoov xwb na. Thiab niag hnav Hmoob tsis tsim nyog yuav nce rau saum tej lub tsheb ntawd li os. No nej hnav Suav no zoo nraug tag npaum no na, leej twg tseem yuav mus thuam nej na. Cov hluas ko na, nej cov hluas ko twb tseem txawj ntawv thiab, nej tus twg twb zoo nraug na. Twb hnav Hmoob tuaj ua tej hauj lwm no mas mab sua saib tsis taus peb na. Kuv tab tom hais cov hluas xwb. Kuv coj tau ib co hluas tuaj ua hauj lwm no mas lawv mas zoo nraug tiag tiag. Twb muaj tus hlub tab tseem xav yuav tus hlub ntxiv thiab, cov niag siab hlob ko na. No muab tso li no rau nej tau saib xwb. Txawm tias ib leeg nyob ib qho lawm los nej ho pom lawm no ces nej nco ntsoov tias hmov thiab tshua txog kuv thiab os. Nim no ces tsis yog tias laus zuj zus yuav tau zoo na cov kwv tij na. Kuv mas xyov li tias laus zuj zus tseem mus khaws tej yam hauj lwm uas nws sab thiab hnyav khwv tshaj thaum hluas thiab na. Yus txoj hmoo no cas yuav mus zoo li ntawd xwb lauj. No tab mas tej me nyuam tseem me me na. Peb phaum nees uas kuv no na, lawv twb muaj tub nyab tag, lawv tseem muaj uas tub nyab xeeb ntxwv, muaj ntxhais vauv xeeb ntxwv thiab os. Kuv tiag ces pawv. Tej me nyuam tseem me me. Kuv xyoo twb 48 xyoo as, kuv tus me nyuam, tus tub yau nyuam qhuav tau 6 xyoo xwb. Ces tsis tas li ntawd xwb os, tej thaum tseem yuav muaj ntxiv thiab. Ces tej no ces ua li uas yog niag Nyab Laj hais uas ntshe yuav tau ntoo iav thiaj pom kev so me nyuam quav thiab lawm. Txom nyem tiag tiag. Luag tej ces twb tsis hais muaj tub nyab muaj ntxhais vauv, luag tej nim no npaj tias tu tej me nyuam xeeb ntxwv xwb tiag, tab kuv tiag mas tsis tau. Nim no kuv ces txib cov niag tsheb no xwb tiag. Tej me nyuam tseem me me lawv mus kawm ntawv tag, yog kuv twb tsis hmoov zoo thiab kuv tsis haus yeeb, tsis haus cob yeeb os. Yog kuv tsis haus cob yeeb thiab mas hais ncaj kiag tias yog txib me nyuam nqa yeeb thooj twb tsis muaj na. Ces Hmoob laus no ces tej thaum sawv khooj khooj tej ntug cub ces tsis hais dab tsi na, lub yeeb thooj no mas lub lawv tias txheem qaub pob tsaig no na. Ces twb yog kuv tsis haus, kuv haus yeeb thooj thiab ces yog tias yuav ib tag kis sawv los khooj khooj tej ntug cub yuav txib me nyuam nqa yeeb thooj coj txheem qaub pob tsaig ces twb tsis muaj me nyuam coj txib li thiab tiag. Ub, tej neeg no mas cas mus tsis xws luag li lauj. Luag tej laus li kuv no ces paub tias nyob tsev zov me nyuam xwb tiag, cheb nyuag qab vaj tsib taug li ntawd xwb ces tas ib hnub os. Kuv tiag mas noj mov mas yuav tsum yog muaj zaub noj rau rau thiab tseem mus ev nra lawm. Tej neeg no mas ua li cov laus hais nyias muaj nyias hmoov tiag thiab lauj. Tus tau zoo ces kev tau zoo ntau li ntau, tsis pom qab muab tso qhov twg os. Neeg txom nyem li kuv no ces ua cas kev txom nyem yuav ntau luaj li thiab. Yog tias muab tej txhab nrad coj rau kev txom nyem mas rau tsis tas li thiab lauj. Ces lam hais li no xwb, tej kwv tij neej tsa los yog tias nkauj muam yawm yij, muam phauj dab laug nej nyob rau rooj teb twg, nyob rau lub zos twg lawm los nej ho hnov tej no los nej tsis txhob luag kuv thiab lawm. Kuv no mas neeg txom nyem no mas yus yuav piav ncaj ncaj li uas yus qhov kev txom nyem ntag os, tsis dag li na. Thiab kuv niam kuv txiv no, kuv niam kuv txiv lawv mas lawv yug kuv los puag thaum me me mas kuv ib laus neeg los kuv tsis dag leej twg li na. Ces hais coj los lom zem los yog mas hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho nyob deb nyob ze los ho tau hnov ntag los hais tiag tiag ntag na. Ces nej tsis hlub kuv los tseg na, nej hlub kuv no ces tsis tas li uas nej yuav xa nyiaj rau kuv na, nej hlub txog kuv no ces nej hais lo lus zoo zoo rau kuv xwb ces kuv zoo zoo siab na. Nej txom txom nyem puag thaum yau, yog tias hais ua dog dig rau kuv mas tu siab lawm, los kua muag na. Ces hais txog ntawm diav mov noj los yog nyiaj txiag no ces tsis tas uas txhua tus los yog kwv tij neej tsa leej twg ho yuav xa los rau kuv li na. Nej muaj lub siab hlub txog kuv thiab hmov tshua txog kuv ces nej hais lo lus zoo zoo rau kuv xwb ces yeej los ua tau rau kuv zoo zoo siab na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob deb nyob ze nyob thoob qab ntuj no leej twg ho hnov lawm no los nej txhob luag kuv thiab. Nej ho tsis txhob zij ncaug rau kuv thiab. Nej tsis txhob plhe ncauj rau kuv thiab. Li ntawd xwb na. Ces kuv yog Vam Ntxawg Lauj na, nyob rau lub zos Caj Looj, teb chaws Nyab Laj. Ces hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub tias xyoo no kuv twb yog uas 48 xyoo tab khwv kawg npaum li no li. Xyov li thiab tias ntawm kuv lub neej no yuav khwv txog thaum twg thiab lauj. Twb tsis hais li uas yog yuav muaj tej me nyuam tiav neej na, kuv tej me nyuam mas tseem me me. Nyuam qhuav yog tus yau, nyuam qhuav yog tseg tsis noj mis xwb os. Li ntawd na. Los kuv ces tseem ho yog yuav ob peb tom poj niam thiab ces xyov li thiab tias tus tau zoo no ces yuav tau puas thaum hluas hluas li thiab kuv no ces laus tag nrho los kev tau zoo yuav los caum tsis paub cuag kuv li thiab. Tsis paub hais li tias xyov puas tseem muaj kev tau zoo uas nws tos kuv thiab lauj. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej twg hnov lawm los tsis txhob luag thiab plhe ncauj rau kuv lawm. Nej hais lo lus zoo zoo xwb ces kuv yuav li ntawd xwb. Ces muaj li cas yav nram ntej no kuv lub neej kuv mam li muab piav qhia nej sawv daws na. Nej tsis txhob xav tias yog cas tej kev txom nyem yuav muab plhus muab tham qhia sawv daws thiab no tab yus neeg tiag tiag na, neeg zoo li ntawd yuav tsum hais li ntawd. Tsis hais li ntawd no kuv neeg txom nyem li no kuv hais yuav hais qhia sawv daws tias kuv tau tau zoo, kuv yog ib tug neeg muaj muaj lawm, hais li qhov nws tsis yog lawm no ces kuv txom nyem ces kuv hais tias kuv txom nyem no xwb. Kuv pom luag tej tau zoo tshaj kuv lawm ces kuv kuj muaj qhov xav qhuas kawg, xav muab khav qhia nej kawg tiam sis tsis muaj li ntawd ne, kuv muab dab tsi coj los khav qhia nej sawv daws ces thiaj tsis pom qab. Thiab yog tias muab hais li ntawd no ces thaum nej paub nej tias cas yog ib tug neeg os muaj hnub nyoog cov paub kua qe npaum li ntawd thiab no no ces kuv txom nyem ces kuv piav kuv qhov txom txom nyem xwb. Nej txawm tias tus paub lawm los thiaj ua rau nej ntseeg kuv thiab. Ho tus uas ho tsis tau paub, hnov luag tham xwb los kuj tias qhuab qhov uas zam tau qhov uas lub koob tsis zoo hais tias nws txawj dag no na, no ces kuv yuav li ntawd xwb. Hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov uas ho paub txog kuv lawm na, nej hnov thiab pom lawm no ces nej hmov thiab tshua txog kuv no ces nej xa xov mus saum YouTube los yog saum Facebook los yog nej hais txog kuv lub npe thiab muab xa tuaj txog rau kuv xwb ces kuv yuav li ntawd xwb zoo zoo lawm. Nej sawv daws txawm nyob rau qhov twg lawm los kuv ces tsis muaj dab tsi coj los pub rau nej na, kuv txom txom nyem ces kuv tsis muaj dab tsi pub rau nej ces kuv hais foom lo lus zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob deb nyob ze, tsoom mloog tsoom uas hnov tsoom saib tsoom pom, foom rau nej sawv daws. Yog tias peb haiv neeg Hmoob kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej ho khwv nyiaj khwv txiaj, nej mus ua liaj ua teb, nej khwv noj khwv haus los nej kom nej ib tsoom sawv daws hais tias nej tsis txhob khwv heev heev li kuv no na. Kev tau zoo los tsuas yog kuv ib leeg thiaj txom nyem kuv thiaj li tau los lig lig xwb, ho nej sawv daws ces tsuas yog tias muaj lub cuab lub yig lawm ces kom nej sawv daws tias ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no. Muaj li cas nyob rau ntawm peb lub teb chaws no los yog yav neeg nram ntej no, ces kuv li mam ho muab thaij muab tso pub rau nej sawv daws saib thiab vim rau qhov tias kuv twb tsis xav muab coj los tham li no thiab. Tab vim kuv muaj ib co kwv tij thiab los yog ib co uas ho yog txiv tub, thaum ntej peb tseem me me peb yug twm ua ke, yug twm ua ke puag thaum me me los ces tiav neej ces ib leeg nyob ib qho, ib co ho tsiv rau Nplog teb lawm, ib co xyov tes thiab lauj, ho mus rau Thaib teb los dua qhov twg thiab, puag nram Vias Cas tej muaj tas lawm. Nyob rau Xam Nwm los muaj na, ib co mus rau puag nram yuav txog Av Liab los muaj. Ho tshuav tej ntxhais vauv, uas ntxhais vauv kwv tij tej nyob rau Nplog teb los muaj, Nyab Laj teb muaj, qaum teb qab teb muaj tag nrho. Ces kuv thiaj li muab coj los thaij li no tso rau sawv daws saib. Ntawm kuv ces tsis muaj dab tsi coj los pub rau nej, tsuas yog lo lus qhuav qhuav xwb tiag tiag li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Ces muaj li cas los nej ho hlub thiab tshua txog kuv no ces ho ntawm nej ib tse sawv daws noj nyob li cas, tej me nyuam loj li cas, tshuav cov me ho tseem yau li cas no los nej ho muab thaij tso pub tuaj rau kuv pom thiab na. Thov ua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib lo lus tsaug ntau ntau na. Ces sawv daws nyob zoo na.